ako, pagtakang kyapin eh. Ini pala, pangaras na ning December, mate. Balo na kaya ita. Yung gawa na. Yung ako balo. Very unusual yapin itang kibot na. Nakaipin ka rin tao, very unusual mo naman yung gagawan na po ang malapit ng mate. Kaya raklan makalaway lababo. At ilang ausan. May kwal, ninong ausan do. Sinabi na kamag-anak na lang. Tingnan yan, ausan. Pati rin ang doktor akakit na ito. Tilang ausan at tilang abutan. Very unusual mo naman yung depatanin gino tayo sa Kristo kaya katang Ebanghelyo. Yearly, kaya binoring apostol ng pagmosyente yung pamaglagpus ng Passover meal. O na yung ketang aldo ito, alalang kordero, alalang pete para kananda, alalang lechon, karela lechon ito na. O yan na. Very unusual uling hinipin na dindamtamo kitang kadong pamamasa, iba't king sulat ng San Pablo, Karentao, Karinto. Itingin ka na akong katawan na may daon para kay kayo. Itingin ka na akong daya may bubo para kay kayo. Daptan nyo iti ating kapigaganakan ka na ako. Ba? Very unusual yan naman ita. Yung pangatalakad na ning sakramento ng Eucharistia. Ating kapigaganakan ka na ako. Ano pa yung unusual gawa na? O ini? Yung pamanos bitis. Kayang apostol. Kitang panahon na yung ginutahin sa Kristo, tayong manos bitis, tayong pumpagano. Ela pumalyaring manos bitis, tayong Jew. Uling masyadong mababa para karelata. So, nung ating manos, kailangan pagano yan. Unang ing maestro, ing ginu, yang menos pitis, kayang alagad. O yan yung ipatahanan yung ginu tayo sa Kristo. Mapining papakitan ng ginu, ing kayang lugod, ing kayang pamagsilbi, kareng aliwa. Nung pagmasdan nyo, San Juan alaya pong iting ka na akong katawan, iting ka na akong daya. Alaya. Pero daka dyan dili tungkol kayong Eucharistia, ang chapter 6 ng San Juan. Pepakit ang San Juan kini, ing kabaldugan na ning Eucharistia. Ing kabaldugan na. Aliwa mo itang tatanggapan tayo Kristo, kaya askenin tinapia, talak na pa naman ita sana, ing mitulak kaya katamo, para magsilbita mo, karang pekamalati, karang kapadagtam. Baka nita intindihan tayo, ini pong halimbawa ngayon para ka ako maging malinoy, yung kabaldugan na yung Eucharistia. Niyang pinatubo, niyang eruption na yung Mount Pinatubo, aga na ako pa, Saturday ita. Mangasal kami. Ikikaduang Monsignor Salas, mga inkasal, mga 5:30. Kaya wetan yung kasal, mila ko rin sakyan. Uling itang balas, lang karakal. Nakahitang bengin anita, ng California bus, ng King Clark. Delano rin Tawangilas, King Dolores Church. Karin la menoklangan, karin mila Pigsilbian, karin mila pepakanan, mga mapilo na eldo. Maning Sabado ito, uling itang Domingo, wari misa na, Domingo. Datang iya pong seto, itang bengi, linawe na. Amo nga na, agyang ako magmisa bukas. Medyo may shock ko. Ay ako magmisa. O bakit amo nga ako? O ba't agyang ako magmisa? Hulinginin kapaldugan na ning misa, nakako. This is the meaning of the Eucharist.
In pamanos bitis, ning Ginoo tayo sa Kristo. Anyapin pagmasyan tayong Kristiya, baka nita akawangis tayo Kristo. Baka nita yung pangatao tamo, may itong iyang kawangis ng Kristo kayang pamagsilbi. We become more like Christ in serving other people. Anyapin yung pamagsilbi, anong connected niya po kayang banal yung Kristiya. Anyapin nga doon nga rin, nila dapat mikawani kayang biyatam. Maging makabaldugan niya yung Kristiya. Potang mababiyasa tamong kakalingwaning sarili tamo at bibiya taming sarili tamo kayang pamagsilbi ka rin kapatad tamo. Lakas na ka rin peka malati ka rin kapatad tamo. Ang dapatan nyo yan, ana, kanako yu dapatan, ana ning Ginoo. So, ini po yung unusual gawa na yung Ginoo tayo sa Kristo. Ing pangatatag ng banal yu Kristiya. Sana pakamalan tayo ining sakramento, ining presensya ng Ginoo. At sana itulak na katamo, man akawangis tayong Ginoo, lakos na kayang pamagsilbi kareng aliwan tao. Kung tatapo yan kayang pamanos bitis.
Wasan mo lang bilis ko, wasan mo lang bilis ko. Inyang nagkasulunan ng Jesus, di nga ganong tigtog naging metong apalanggana, bitis daming mula nung inos ka na. Ke kayo babiego, itingaling tawag ko. Ke kayo babiego, itingaling tawag ko. Ginoo, wasan mo lang bitis ko, wasan mo lang bitis ko. Sinabi ng Jesus kaya, nung bitis mo wasan alikula, ikat ako, miyog na yanali ka na. Ginoo, wasan mo lang bitis ko, wasan mo lang bitis ko. Iras na kang Simon Pedro, ngaya kayaniti megamano. Ginoo, wasan mo lang bilis ko, wasan mo lang bilis ko. Ngayon ay tinyaling daraktan mo, bandang kaulimurin at alastasyo. Ginoo, wasan mo lang bilis ko, wasan mo lang bilis ko. Iyang akasulunan ng Jesus, di nga nagagana. Ganong tingkong naging medyo apalanggana, bitis daming mula nung inos ka na. Ke kayo babiego, itingaling tawag ko. Ke kayo babiego, itingaling tawag ko. Ginoo, wasan mo lang bilis ko, wasan mo lang bilis ko. Sinabi ng Jesus kaya, nung bilis mo wasan alikula, ikat ako, yung ngayon alikata. Ginoo,
Panalangin ng malda. Kaluguran, mit mong kababantamong manalangin nga ni, para ka rin kay katamong pamangailangan. Ating pamangailangan ng mabilugayato, pakibat Ginoo, mikakalugod kaya sana anti mo, nung makanalo mo kayong liguran. Gino, mikakalugod ke sana, anti mo, nung makanano mo keng liguran. Para ka ring sablang Kristiyano, manano na sanang inglugod da king metong at metong, maging mayayakit neng tanda, ning mabiyenang tanga at yung Kristo, ketiking yato, ipanalangin taking Gino. Gino, mikakalugod ke sana, anti mo, nung makanano mo keng liguran. Para ka ring sablang pari, paratila sanang manatiling tapat, king karelang makaparing kasuywan, at parating atin makaapostol, kapag malasakitan, king sablarang kararaptanan, ipanalangin taking Gino. Gino, mikakalugod ke sana, anti mo, nung makanano mo keng liguran. Para ka ring pamuntok da ring sablang balitang ding kapamahalan ketiking yato, pag malasakitan da sanang apawi, ing physical adanop, ang makamate milyon-milyon na tao, mabilugayato, ipanalangin taking Gino. Gino, mikakalugod ke sana, anti mo, nung makanano mo keng liguran. Para kay katangan makatipon nge ni Keti, maralasta sana at karapat dapat makirake king bangketi ning Gino, kambering pasalamat a puso, bangketa, pasublian nakatang niye, king taulingaldo, ipanalangin taking Gino. Gino, mikakalugod ke sana, anti mo, nung makanano mo keng liguran. Ngeni adwanta mo ing sarilitang kapagnasan. Ginoo, pakit mo yung gana, palugod para kay kami. Apakibusan mi sana, yung kaya kang halimbawa, king pamaglugod mi kaya ka, at king pamaglugod mi, king metong at metong, anti mo, nung makanano mo kayong liguran, ikang mabibi at maagari, manggaman, king alanganga. Amen.
Malain tama rin kakot kakain daw na matanggap lasara panin Diyos, sikpang may pain tutu. Tanggapanin sa ning ginuiting dahon karinggamat mo. King ikapuri at kaligaya ning kayang lagyo. King kaya kataming kasaplala at ning mabilog ng Santa Iglesia. Ay paming minglalang, gaan mo kayong karapat dapat magmasusi karating misteryo. Balang oras sa daraon miya, iting sakripisyo ning bugtong mong anak. Ning kapigaganakan kaya, magaganaping obra ning kaligtasan, iadon mi kapamilatan ng Kristo ang ginumi. Amen. Ing ginuman natili kaya kayo, At kaya ka, iyat na antimoren. yarang pusoyo. Makayat na no, King Salamatan Gino. tayong ginawa Diyos tam. Iti karapat dapat at matuloy. Tuneping karapat dapat at matulid yung pasalamatan na kaparati ng mga karino ikpa, Diyos king alangang alabos sa may paya, kamilatan ng Yesu Kristo ang ginumi. Iya, ing tunay at alangang pari, amitatag king alangang daon. Dinawon na yung sarili ng keka, antimong ayin, ning pagkapos mi, at pinabilina na kaming main kaniting daon, king kabigaganakan kaya. Potang kakanan miya, ing kayang kataon at amidaw na para kay kami, mirakayanan kami king kayang biye. Potang inuman mi, ing kayang daya, bibo na para kay kami, mi papatawaran kami, kareng kasalanan mi. Kulinita kang bedaring sa blangkoro ring angel karing manua, terlit mi kaya kang ligaya layan makyabel ang tuk ng babiya kapuri ang keka, at ngaming kakanta, tunay kaping banalo, ikpang ikayong panibataning sa blang kabanalan, ulinita pagparalampumi. Kabanal mo sa ratingayin kang Espiritu mo, daan para kay kami, malalang kataon at daya, ng ginuming Yesu Kristo. Paimidaong ko sa loob, king pamaylasa at kamatayan, king wana yung tinapi, pipasalamat siya keko, piraso na, binyane ka rin kayang disipulo at ngana, tanggapan niya iti, kayingan at kananye, iting kanakong katawan, amidaon para kay kayo. Makaya mo naman kay bating apunan, kingwana yung kalis, pasamayan, pasalamat keko. Minyan yung kalis, kareng kayang disipulo at ngana, tanggapan niya iti, kayingan minum ko kaniti, iting kalis, ning kanakong daya, yung daya ng bayo talang hanggang tipan, ang ibubu para kay kayit para karing sablang tao, bangketa, ipatawaran na rin kasalanan. Naptay niyo iti bilang kapigaganakan kanako. Pasyak tayo, Mr. Aning kasalpantayanan,
ngeni ganakan mi ay paing kamatayan at pangasubli ng may biyan ng anak kumdaran ng mga keka, iting tinabi na ng biya at yung kalis ng kaligtasan. Lain mi pasalamatan keka yung pepalarian mo kaming matampang, talakadarapan mo ba na sumuyo keka. Kapakumabaming pagamuam, kaming asanang misulo-sulo, yung katahon at daing Kristo. Hindi po na kaming anting metong ng Espiritu Santo. Ganakan mi ay pa, sa iglesia mong makalagana king meto yato man mi ganap yung lugod. Kami ning kaya kami Papa Francisco, kaya kami Arsobispo Florentino, ding sablang pari. Ganakan mo na naman, yung kapatid mi papayinawan at mananayin subling mi, isablang mayangon na biye. Tanggapan mo sana, king maligaya mong harapan, makaluluan mo kingan. Kawan mo king harapat dapat yung magkamit, king biye alanganga, makayabi naman na Virgen Maria ay indunin Diyos. Sa nuseding apostola ding sablamong santo at tinupad, king malmong kaburian, kaya kabahaning panahon, purihan nakat paligayan, kapamilatan ng Heso Kristo ang kakanganak. King kapamilatan ng Kristo kami at kay pang may payan tutugagan ng Espiritu Santo, o purihan nakat parangalan ng manggaman, king alanganga, manalahin tangan king patamo ka rin amanong tiro na ning Ginoo. Kapos mo kami o Ginoong King sablang marok at malugod mong pagkalubing kapayapan king panahon mi, king kasapan king kakang pakalulo, parati kang may kapos king kasalanan, miligtas king sablang kaligaligan, ang kabang mananaya kami ning maligayang kapanaligan, king panyatan na Yesu Kristo, kaya kaming talapangabos. Ginaming Yesu Kristo nabi, galing kayong apostol, ang kapayapan lalakuan ko kaya kayo, ang kapayapan ko biya ko kaya kayo, ang masaba baligdan, ang kaya kaming kasalanan, nunalawan mo yung kasalpantiyan, ang kaya kayong iglesia. Kamayapan me, ang pambilugan nagpang, king kaburian mo ikang mabibi at magari, manggaman, king alanganga. Amen. Ang kapayapan, ang ginamanatili sa kapilan, mang kaya kayo. At kaya ka, antemore. Pakita, ngayon, may kakanametong tao, king kapayapan. Kapayapan, kaya ko nga,
Nyo yung kordero yung Diyos, simila ko king kasalanan, niya tumapala daring mayaw, king apuna na ring kordero. Gino, ek matampang tanggap keka, dapot yagkas miyang amano mo, kumayap na ako. Manalayin tam. Palubos may pain Diyos. Tatanggapan mi ing bayang biye kapamilataning apunan. Binyanan kay kami ning kakanganak kay taking yato. Ang kamtami na sana
Inganap, kas ngawan, king pamangan, apananayan mi, pisulusuluan, king alanggamong kayerian. Inganadon mi, pamimilatahan ng Kristong Ginome. Si Claude Tapo.
Sicut erat in principio et nunc et semper et
Si Robel yung nasa labas, nasa loob. Gloria